Hello everyone, I'm Jace and welcome to my channel. So today it's time for my third episode of EXO Journey and I'm going to watch Wolf and Growl. So Growl has another version and I'm going to watch it too. So in conclusion, we have 3 music videos today from EXO. And you guys told me that I should watch Chinese versions on my own because they might get blocked or something. So let's go and watch Wolf first. Okay guys, I'm ready. 3, 2, 1, let's go. Oh, is it a tree or something? Ooh, Wolf. It's like traditional music. Okay, Chanyeol. 향기 맡고 색깔 의미하고 와인보다 우아하게 잡아먹을 테다. 아른데 발톱에 힘이 빠져 이마까지 없어져. 혹시 내가 아픈 건가 병이라도 걸린 거니? 큰일 나. 정신 차려. 어쩌다 인간에게 맘을 뺏겨버렸나. Okay, Sama. I love Sama's hair color. 본 스타일로 적은 보름달이 지기 전에 해치워라. 그래 울프 내가 울프 난 늑대고 넌 민요. 그래 울프 내가 울프 Is he Luhan? 난 늑대고 넌 민요. 거부할 수 없이 강렬한 이 느낌에 빠져버려 나를 맞서. So all of them are singing, not only Korean. Vacuum. 시츄에이션 이해 못해 저 따라온 늑대 놈이 결국 날 잡아먹겠지. 이게 아닌데 사랑에 빠진 겁니다. 너무 아름다워 그대 내니마 나를 두려워 마. 나는 특별한 울 그대 사랑한 울 내게 눈이 먼 울. 확 묻어 그다음 막 흔들어 정신이게. 자 안에 본 스타일로 적은 보름달이 지기 전에 해치워라. 그래 울프 내가 울프 난 늑대고 넌 민요. So I think he's Chris. 난 그냥 거친 야수인데 그딴 말할 거면 꺼져. 필요하다면 날 바꿔. 그녀를 절대 부를 수가 없어. 거부할 수 없이 강렬한 이 느낌에 빠져버려 나를 맞서. 난 단순한 게 좋아. 내 속에 숨어있던 것이 지금 눈 떴어. 숨어있던 것이 지금 눈 떴어. The choreo is crazy. 난 늑대고 넌 민요. Okay. That was so scary. I'm going to watch this later. Oh god, that was so heavy. The effects were crazy, guys. I really love that. But I really didn't see their superpowers. I mean, is it connected to their storyline? Now let's see Growl and first version. I don't know what is their difference. 3, 2, 1, let's go.
Yeah. It was so sexy. Oh my god. I love the beat. There are others. Oh my god, Chris is so tall. So, he's Johan in the center. He's so good looking. 또 다른 늑대들이 보이더라. 너무나 완벽한 내 여자라. 품속엔 부드럽게 너를 안고 너만을 위해서 나는 난폭해지고 결국엔 강한 자가 없게 되는 미 자리가 없으니까 그냥 돌아가 가는 산채로야 하려니까 그만 봐 그녀를 넘본다면 나를 먼저 넘어봐 우리 말고 하나 둘씩 지워버리자 너하고 나만 여기 남아 멈춰진 듯이 그림자 내 안에 깨어나 널 보는 내 불꽃이 든다 그녀 곁에서 모두 다 물어나 Oh god. Do I even have to tell you that I loved it? And Chris was attacking me so hard? He looked like famous boys in high school that every girl wants to date him. Okay, let's move on to the second version, and I really love this song. I mean, I think it just became my favorite song from EXO. Okay, 3, 2, 1, let's go. Okay, six. All of them are six. 지금 위험해 So dangerous 자꾸 나를 자극하지 마 나도 날 몰라 숨이 자꾸 멎는다 네가 날 향해 걸어온다 나를 보며 웃는다 너도 내 입에 끌리는지 They're even more sexy here. 네가 뚫어져라 쳐다볼 때 귓가에 가까워진 숲속에 날 미치게 만드는 너인 걸 아무도 널 못 보게 우리 감추고 싶어 우리는 시선들에 하나 일어나 거센 소용도 없니 그림자 내 안에 깨어나 널 보는 눈에 불꽃이 든다 그녀 곁에서 모두 다 물러나 이젠 조금씩 사나워
너의 주위를 baby 넌 그냥 그대로 있어 나만을 바라보면서 절대 널 보내지 않아 두고 봐 baby Camera roll. Luhan has some innocent face, but Chris looks like a bad boy. Look at him. EXO. 너무나 완벽한 내 여자라 품속엔 부드럽게 너를 안고 너만을 위해서 나는 난폭해지고 결국엔 강한 자가 없게 되는 미 자리가 없으니까 그냥 돌아가 가는 산채로야 다르니까 그만 봐 그녀를 넘본다면 나를 먼저 넘어봐 우리 말고 하나 둘씩 지워버리자 너하고 나만 여기 남아 멈춰진 듯이 Chan in the background. 물러서지 않으면 다쳐도 몰라 물러서지 않으면 다쳐도 몰라 Okay, so I just found my favorite song from EXO, and it is Growl. I mean, Wolf was so badass too, but Growl was something else. It just stole my heart. So thank you guys for joining me in this journey, and I hope you liked it. See you in the next video, guys. Take care, have fun, and bye bye. Love you guys.